Pila Lektipi Alangli Potmosri Award along Amenalis Dolog Ajulong Penitum Ningarongpi Asinitum 19 Downsuri EPSRC CC Committee Pen Women Wing Pen Dakna Humri Lopini Asinitum Ningarongpi Pen Alangli Panda Churolo Laso Award Iwan Tegapot Nasi answer say Hejime Pitikanglo Alangli answer say Gimesen Award Iwan Tegipan Lapinke Dak Donsuri Arat Apanda Mahang Baklalo Langli Lasi Nitum Donsuri Arat Penta Churolo Peningarong Piglo Features Central Women Sahin Pen Aman Kithe Parpik Tum Kacheng Hon Alun Sipi Kokila Lekiti Ahemaromalong Nilitum Kopi Posikivang Mapulatante Nilitum Kachihok Pen La Peninga Rombas Nitum Alang Lia Ahemalong Nitum Banglo Alang Lipan Non Potmas Sri Award Alang Lipan Select Pon Lo Nilitum Arjulong Lo La Supposi Lake not only Ilitum Pancholo Porlo entire Caribbean Long Assam La Pen India La Adang Long Samialang Lini Hidung Man Nisana No Alang Lipan Pipon Po La Pen Ke Select Pon Lo Pentum Karjulong Silitum EPHLC Central Women Wing Sahin Pename Labang So Ningkarong La Pen Ningkang Samang Kena Cepat Lang Cepansi Alang Lihe Malong Nilitum Dang Lahan Lo Malong Cetong Kithe Kiding Aman Kedu Dhansri Confidence Pen EPSLC o EPSLC Ahin Pen La Pen Central Committee Injil Mali Adoga Viatum Pen Cetong Tulong Alang Litum Aning Kemi Pen Ningkarong Pen Nang Kachihok Nilihem Nang Kahumbia Po Kadoga Vi Alang Litum Apansi Tami Nili Ningaklong Pen Kardong Pejerlo Kardong Sipini Nili Aki Ongu Alam Ke Ninje Tek Telo Sitami Nili Kaninje Kang Tum Ke Lahen Lo Ilitum Karbiang Long Ladap Lun Lampen Cheng Lo Jutang Jubat Lapen Ke Kitok Ke Lang Kithe Kiri Kadoga Vi Suarlo Tumahin Sita Supinso Tumahin Sita Non Ke Intang Ponbom Kithek Long Si Nili Chihok Piglo Lapen Nili Ha Bihek Pen Nili Panim So Hut Pen Sitami Lahay Lun Lam Kabuchidun Halabang So Hut Pen Tan Nili Mang Kahiman Lahen Lo Muani Sike Karbiang Long Arat Atumta Ang Songkar Ludun Thek Japang Lakadoka Vi Kichitan Kichimum Mesen Pen Chitan Chimum Nanji Punito Kadoka Vi Akimang Pen Ajo Hiniani Akichun Chetek Long Lo Hiniani Ki Ilitum Kichun Pamilang Bukali Sitami Nokbe Chaibe Sitami Non Ke Chipang Tang Un Ajakong Nang Klang Bomlo Nili Chihok Pik Lapen Ke Kaya Pan Long Ria Panta Ilitum Kadoka Vi Kachisoga Pet Chetek Long Apot Chihok Pik Lo Sipini Jasimet Alang Litum Kewang Ke Karbiang Long Abaha Lapuson Nong E Kelong Dun Puke Nili Chichini Ne Nili Kelong Nangji A Ottaka Lida Tahay Nene Athima Nilita Rongasu Lapen Ke Ilitum Kadoka Vi Chichini Ilitum Akei Tumke Ilitum Ke Inglong Arlok Si Kedo Jasimet Sitami Ilitum Apanta Arnam Ilikipido Kokoposi Imang Kahumando Kokoposi Labang Songmang Ilitum Non Isipen Isi Kechithek Long Akichu Chithek Long Lo Nasi Karbiang Long Akeyang Bong Nili Inut Thang Takali Dera Bang Pi Sitami Karbi Akeyang Bong Karbi Anglong Injir Marlia Tum Sita Ko Anakabor I Pen Ehem Irin Akam Esumar Chibikok Pen Ko Anakabor I Pen Injir Marlia Tum Sitami Lapuson Nong Kelong Dun Long Apot Nili Chihok Pi Lapen Ke Nili Nivera Ke Thek Pen Kali Laki Kadoka Vi Ratatum Nili Panili Kirumpon Nili Ke Japon Nang Litum Ho Or Nang Kipidun Penajok Sipini Ilitum Karbiang Long Karbia Kaya Baha Sitami Nili Asam Government na Long Sitami Nili Arludun Long Lapen Nono Bangke Bharoda Government India Government Pen Sitami Nili Kelong Dun Laki Nang Litum Kadoka Vi Ahiru Chumi Nili Pan Nikirundun Ahiru Chumi Penaposi Nili Lapuson Kelong Dun Aposi Lakadoka Vi
Karbi Anglong arat abahasi nili ke chihodai detlo labang so Potmosri Award aputhak sitami lapen nili akiru pilo dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok lapen ke DC office pen chenglok ilitum kado kawi sitami isinat akeche dondri pena joksi nili kelong lo lapen rada tum sita asong sita ilitum thangna chipu pesi nili phanili kirung dom pena pot nili churolo Karbi Anglong ilitum det kecari atum phan an sitami nili chehok lo kado kawi tum hanta nili or ni chando na pot nili chehok palpik lo lapen aku Assam government pen sitami nili chihok lo alang litum aphan sitami ilitum Karbi Anglong aphan lapusonta hada Karbi Anglong ta do alang litum nang kahumri pipot lo pulo tangte ilitum Karbi akhe tum kachi paklang don mesen pena potsi alang tum tanang humri mesen lo aposi Assam government tum aphan ta Assam chief minister aphan sitami nili chorolo lapen India government non pineng anubangke nang katarlit nang kahumri alang litum upi ake mi ake thek lo pulo tangte ilitum Karbi akhe tum te akhe kang thin pinak aposi alang litum nang kahumri nangji a odukok posi halabang so ateng pensi neli phana bang koson penone nang litum ka dok ra litum kang hon pen neli phani jong dun lo anke nili pini ami anke Potmosri Award anong kedeng dun long dia phan nili phan pachini tanglo lani ni aprang pen dilhirong sopia long nili phan hala Mukhyamantri pulo Himanta Biswa Sarma lapen ke hala Draupadi Murmu ingjer alang lisitami nili phan phunang puri nasi nangli Karbi Anglong pen Potmo ini award kene Potmosri Award la nangli phana invite tanglo posi la sokar julong pen nili kachihok rat atuma phan nili ekdom nili mang kahuman breakdown lo halabang suarni ba pini anian ke itum Karbi atum ta nang chini lo India government pen sitami Karbi akhelong ta lapuson akithek ba lapuson akeri lapuson akachini lapuson akitok ilang kithek atum ta do ku ilitum phanang kachini pot chihok lo nili ke thangda kithek awe sitami nang litum ahir jume pen nili phanang ke jong dun si pini ani anbang ke nili labang sanang ekedeng long je phanta nili phan nang kachini tanglo lasi mo halabang suarni sitami nang litum kato kawi sitami ahir jume ne hang pidunon athema nili ke kiduk det lapen ke rong aso jadi posi nili kachini ne ta do ke thek theta do posi bidi sore pen chenglok nang litum kato kawi nili phan ne rabdun po jakong ni pidun po pusi nili ning thelo asila ansi nang litum phan nili pachini chapla kaldo jir pharo phone alun anke nili lun lo radio long ta lun lo lapen ke lihek pen sitami ha pa owe hut pen ta nili lun school life hun pen sitami jasemet ke nili Karbi Anglong phan ka matha mun ani sini na thinang dingte ni lun ki lun pen rat tum phana ning ka pangsan ji lapusona mang ka homana son si do ko athi man nili pai nili potum ta kilun det phan ke aning hang o amasi nili ta halabang so hut pen ke matha pen amasi nili bor ilo lapin ke 1974 Pharukri sir kebra throksi kebra fli aning kan pen ke Karbi ajutang jubat nang kecheng youth festival kecheng lo si halabang so hut pen ta nili chetong dun long kecheng si hut pen sitami kachipate dun long halabang so hut ke pilo pulo tangte club system si kachipate hala subang so ke dak di purong supi la dak di pu club long si chipate lo nili ta hala kecheng hut pen ta chipate dun long lo lapen ilitum Karbi ajutang jubat alun tumu kato kawi ilitum katarli pangcheng lo lapen ajok si nili nong ita Karbi Anglong angbong award kecheng si ke Karbi Kungri Pipo award ke la 1975 aningkan penang cheng lo 76 75 pen 76 la swadak nili isi ilitum Karbi akal sarla
youth festival pen na jok karbi kungri pianong ilkelong pangching lo la pen puthot adun thu pharukri sir kebra troxy 1977 ane kan dong kamu kamlong ke second aku puthot kelong thu karbi kungri pia award nili batahini apong long lo ason tin ta ki undun det pen na jok ama halabang so pen aki matha masi nilitum abitung pen chingwai si itung karbi alun alam lanchot kalilang dokpik lang itung katar lip nang ji lun lambarim lapen ke lun kimi lapen kachi parjan the ke tok the ke lang the ka dok li phantai tu kachi japon elitum si pakrang pon pu masi halabang so pen aki pakrang pon pen masi kadok abi tum ta nang cirap nang citu dun lo pini ani anabang ke litum dun lam ta chan piklo ketok kelang atum ta do piklo ase lason tak thak anong e ki thike neli prang ta bang hinia bang phu ilitum kar biang long pen long tang lo je professor rongbong terang alang lita potmosri award lo apen ke dhaneswar inti alang lita potmosri award ilong tang lo an peneng anabang ke neli phan ko son pen ni nili phan ta na ngwai pon lo si chihok lo nili niwe ta phani ka chihok ali ka do ka be kar biara phan si chihok lo la pen la do ka be alun alam si tami nili methang ka chitok nili methang ti ot ki pi la son ta ong dum do la pen bang ka pre alun si tami nili lun pon pen aning pang sam pon athema mani ki ketok pen kichi paklang thek the der pen ko an ni aning ki bida la son ta do la son man ta aning pa the pon nang ko la pen mane ba ke kilun aning hang sita kilun japon thek the der alang li phan kilun jawar sai pi te der ta na jo aning kiduk la son ta do silahai tum han an ta nili pang rum pon si ong dung tum han ta nili pang rum pon lo la pen ke radio all india radio long ta 1978 aning kan pen ke nili all india radio lun kilun pangcheng lo la so pen si lun bom lo an pini an bang ke all india radio lun si tami nili bihai an ke nili alu lun long lo si peneng an bang ke nili hisap cici ni lo na kado ko wela ke kado rat karbia ke arada bahasi nili lun lam ta son se lo la pen nang litum nang deng dun lo nang litum alun nang litum nili lun ta nang litum chehok nang litum anu tin ta lun no dak nili phan nikipu niki sorsa bang nili chanjulong le pot nili chehok pik lo athema nili ka charli awar sai ta thang da we ako ka charli da we nili ke ansi tami ko son pen lo ni la khe yatum nang lun jume pe nang se jume sen pu la hai nikipu pon pen ajo nili ni the pon bom lo the pon bom sinon owe kimi non kewang jia tuma phan si tami nili la puson ka pa phrang pon jia phan nili aja kong ki pidun jia phan si nili kabor ije phan si nili chechak lo la pen ke ilitum karbiang long angbong dan so se ke thek ke tum ong nang silang ko si nili ning thelan ini nili ong dung alam pen ki nili than thek the de lo sita pini la ko an pe sinali tum pan pachini chot lo